Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam, ar dilottú dua hás gorí onorár muúntu házir óiyi. Añárar kessú aijja murubbi ókkol, añárar mastor sáb ókkol, kessú báiyain aijja Zoom hísafe kessú social mediar mazé koumor hátire kessú hotá tará hoó zaibou. Onorá fura Rohingya zati zedún asó beggúne cúndor goríyoré fúni faribá buli añára acá gorír. Hás gorí hotá cúru óibo añárar báiyain, añárar elómdar báiyain, añárar mastor sáb kessú koumolla báfa sinta goródde éilla kessú hotá onoráre fúna zaibou. Te hás gorí onorá cúndor gorí fúni faribá, añí hotá cúru gorí. Mocuwara ibár mazé alhamdulillah añárar Amir Nodwi sábor torfóttun mocuwara ibáre uggúa Kuranor ayat loiyóre cúru goijjé, alhamdulillah, beca beci cúkuriya. Baade añárar mocuwara ibáre hás goríyoré úsong goijjé dé zibá niki RNU asé, ibár uggúa zimmadar zibá Mistar Muhammad Iliyas sáb, one añárar mocuwarar muúntu onoráre agottú hoói diyé dé hotá point sairgán hínor bútottun one kessú mocuwarar babote one hotábattára hoibá buli acá gorír, onolla buliyóre ground floor házir, one hás goríyoré añárar báiyaindóre kessú hoibá buli acá gorír. One 5 minitor mazé céc goilleyó gom óibo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar Rohingyar social media, journalism, añára, añár hotá hoói añí, aijja social media nille lot, social mediar fisé kessú analyzing, study analyzing gorí. Oinno community loi óne compare gorí. To dec asé de, éilla community loi óne compare gorí. Dec nai de yó añárar dikká bout asé. Ítara loi compare gorí. Gorí de mani ken añára ekka beci ficcá así. Beci ficcá así. To beci ficcá así de yián nora añára keén gorí cámne loi zaiyum. Social media ók, stream media ók, journalism ók, ei cisín koumolla ekkán dór. Koum inor zoriya beci, añára hotá loi hoile muramot beci takottor boni fare, ar mani ken fedar boni fare. Tetalla buli añára aijja mani ken kessú báiyain loi mucára gorí ei program gán laga giyé. Ei program gán aijja no, incállah Allah zodi añára basai raké, continually mani ken óite falla, ita yó plan program asé. Toi hás gorí social mediar mazé añára duniyar uore zobordos mani ken luskan tuli der bútore koum uggúa, añára uggúa koum. Añárar destination hoóde yián añára no dekír. Baade añárar uore ki halot soler, kintu añára beggín suke dekír, hane futer beggín gorí. To baade yó zodi añára mani ken huciyar no ói, baade yó zodi añára Turkir rastare tuaiyé no dóri, ene zodi Turkir añárar next generation basibálla zodi añára no gorí, tin goríbo hone? Buzón foribó de, zobana ibát añára aiccí, añárar alai dhíraiyé, añára Arkan zobinot foda óiyi, mani ken añára Arkan zobinottí, añárar ducmone dinottí dine oitta bosor goitte goitte lasot mazé ehón eddúrot aigiyói goi, zeilla niki añára baáre mani bigari boni giyói, foriyar háñci háñci ói giyói. Toi añára zeddúrot zaiyé, zeilla gom táibo tok, hóraf táibo tok, lekin dilo gom nai, cánti, demago gom nai. Añára elóm foitto saile elóm foi no farir. Eilla eilla problem ókkol duniyar tattá cóto mani ken házaro problem añárar sámne yó asé, bútore yó asé. Toi añára mojbut ói zaigói. Añára ek lombor mazé social mediar mazé media wala gorit fare, kucíc goille, toi añára honókkan ham accé, ham óiye or, news or, yiánor mazé ek abas ói zaibálla, leká ek kori loibálla, ekkán ekkán bec kom óileyo topic ek dil óibo. Lekát bec kom ói ezon ezon. Tóile bóli añára social mediar mazé focus goríballa beci zoruri, añára social media lok goródde. Personal media yó. Beggúne ehón social mediar mazé involve asé, nai de honikka nai. Gurú óite, fua óite, ehón maiyafuain uddá ói zaicce añárar. Toi inor uore mani ken añára kéyal gorón foribó. Kissú uggúa báiye zodi ekkán gollot gorér óile, gollot iyan, iyanor fisódi nizottú gollot no gorón foribó. Ek lombor. Iyanor motolob óilde ki? Añí ítare gail no di. Añí ítare bura no hoi. Añí ítar loi communication gorí farilé ne, mani ken ítare change gorí. Añárar community bútore ami bek gorí zaibálla zoruri mediar ókkolottí number one ot. Number two, añárattí, ki hoilé, alhamdulillah, ehón añárar youth ókkol uçíyene hoódde mani añára Arkan azad goijjóm. Arkan azad goijjóm, añára mani ken añárar ducmon loi mukabela goijjóm. Eilla hoódde group. Añárar, sorry, ki hoilé, añárar koumor media in, mani ken zetará media, YouTuber ókkol asó, tuáñra update news goródde asó, toi Facebook, Twitter or mazé lekódde asó, Instagram or mazé lekódde asó, kissú mani ken eilla koumor culture or yó mani ken age loi anon foribó. Añárar culture damage ói zargói. Añárar culture damage ói zargói. Eillar mazé dóile añárar culture hoóde ki añára kúde hoi no faitto, hoi no faitto. Hono zone fusale to, mani ken añára zuab di no faitto. Ki añára kúde mani culture lore use no gorir. Ziyót zai iyót mazé area culture loi añára beci popular ói zaigói. Te añárar culture lore añára beci news buli tori. No, koum zeilla, e koumor andaiyar andaiyar leader, halaiyar halaiyar leader, mani ke ze koumor e culture, iyan mani ke ítalla cúna. Añárattú ziyán asé iyan añáralla cúna. Añára ei cúna iyanore sámalibálla, añárattú protection dibálla, añárattú fully zimma loiyóne ham gorón foribó. Iyan óiye de mani ken añárar koumor culture. Inore mani social mediar mazé promote gorón foribó. Koumor zehénot dubara aiyéne mani ken zaibálla. Tin lombor ot óiye de mani ken añárar social mediar mazé zin niki kissú afosor mazé ek, oto dunuzon social media, YouTuber óile ók, Facebook óile ók, Instagram óile ók, eillar mazé mani ke kissú hotá cross word ókkol use gore, bura ara use gore, inottú bilkul boycott goríbolla foribó. Demagottú goríbolla foribó boycott. Añí bura word no lekkóm, no hoiyóm. Ar ki hoi aiccé né? Toi ekkán hotá asé, ar ki hoór, hoór, añí ki no hoiyóm né? Iyan hotá asé, mama. Ki hoilé, gom hoiya to 10 zon asé, hóraf hoiya ekzon na. To 10 zone ekzone dóille, 10 zone ekzone dóille mani ken, ekzone faribó né? No faribó. Hétolla buli añárar social mediar mazé añára uggúa program gorí laikkí de, e program añára start gorí, añára uggúa media club banaiyum. E program ibá hálas baade añára uggúa media club banaiyum. Media club or mazé mani ken añára online táibo de ítara monitoring goríbo. Ítara mani ken online ore protection hísabe, safety hísabe, hard time or mazé ham gorí zaibo social media t. Sair lombor óiye de iyan. Fañs lombor or mazé añára, ki hoilé, social media r mazé eçé añárar koumor ehón issue ókkol beci asé. Te ehón añárar koumor mazé hone leader gari gorí faribó? Hone mani ken añárar koumore anjam di faribó? Añára no dekír. Iyan dehái dibálla buli social, añárar media zoruri. Media r responsibility asé. Kiyólla? Añárar koumor ham goríbálla media ttú tani aní, milai aní, aní aní koumor sámne tuli dibálla. Te étolla buli añárar koumor academician, scholar, mane intellectual person ókkol, activities goródde person ókkol, mani ken añára sai sai, sai sai, sai sai, hár uggúare mani ken weekly ók, day by day ók, mani ken dhaki dhaki, ítarare bou, tuáñra media sámne bou foribó, bou interview gorón foribó. Íbar elamot ki asé koumolla? Íbar elamot ki asé Arkanor zobinolla? Íbar elamot mani ki gorí faribó? Íbar zuban ki? Íbar liyas ki, íbar lejar ki, íbar karektar ki, íbar bekgraund ki, iín beggín nilai loi ana foribó. Tó koume, koumer modde pablik, añára pablik óiba de, manúic íba beci fakka, añára koumolla tó laik, añára koume ham tó gorí faribó. Noóile mane ki koume basi ene lidar banai no fare. Eilla gollot ói zagói. Eilla gollot añára así yó. Ei cis iín beggín midiyar uggwá zimma buli onora añára buzón foribó. Añára midiyar zimma, añára koumore banon, añára koumore sóiyi mazé fosón, añára koumor lidar añára aní to. Te ei sámmodi óite fare mane ki Allah taala mane ki añára koum zettó asé, añárattú lidar no táibo né, lidar aibo. Añárattú lidar, lid gorí, lidarship di no farotte nai de, etolla buli añára problem din din inkris bade, dikris no. Tin social media ókkolor, media ókkolor, lekói ókkolor. Te tuáñra iye fañs nombor hísabe mane ki nai, tuáñrare ei ona routine or mazé abar kessú hom boilleyó, céc hom boilleyó, hono question wagera táileyó, baade hoiyum, incállah, añár hotá eddur. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum, ji, Mastor Iliyas sáb, one ziín niki social mediar babote hás goríyore añáráre kessú mocuwara diyó, híinore añára báiyain de beggúne amol goríyum buli acá gorír. Fúañti fúañti añárar dusára nomboror zimmadar hísabe hotábattára hoibó de, zibá niki Muhammod Amin Nodwi sáb, one añárar báiyaindor muúntu kessú hotábattára hoibá buli acá gorír. One hañsé 5 minit thaim asé, one 5 minit anik añárar báiyaindore beci aham thaimor uore ehón one kessú hoibá buli acá gorír. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Yián ekkán beca beci cúndor mouka. Añárálla buli beca beci cúndor hotá, añárar midiyar ze báiyain ókkol asé beggúne ekku fúañti yiánor mazé join goijjé, ekku fúañti beggúnor samme hotábattára hoibálla buli mouka. Asóle hoitó sailé midiyar ekkán beci dhoóñr part táke koumore torokki goríbolla buli. Aijja añárar koum cótacóti bosór óti loi zulum ottásaror mazé asé. Ítarar honókkán ziníc mahfúz nái, ziyánor uore bór gorí ar ítara kessú gorí fare, dec giyé goi, nizor kalcar giyé goi, lenguej giyé goi, fottí ziníc giyé goi. Koumor bútore fonná foijjé de manúic beca beci hom. Toi e thaimor mazé midiyar uore beca beci uggwá zimmadari aiyé de ki, responsibility aiyé de ki, uggwá planning goríyore step by step koumore ki ki zinícor malumat dile, information dile, koume aste aste oinno oinno koumor dhoilla goríyore torokki ói uore mikká uçí faribó. Hás gorí zomana ibá óilde ki informationor zomana. Information technology yó beca beci age giyé goi. Añára gura táti uddá no, bolke añára juwanti thaimor mazé foijjonto endilla báfi no fari, beggúne mili zuliyore online hotábattára hoi faijjum. Beca beci Allah taalar lak lak cúkuriya gorón foribó. Kiyólla buli hoilé añára uggwá beci gorib koum, añára bekkún zaiyóre ek zagar mazé mili ai no faijjum. Bout hossa fani asé, bout ziníc, passport, visa zorurot asé, ziín añára beggúnottú nái. E thaimor mazé ei midiya ibáye dhoóñr ekkán ham gorí farer. Añára aijja Zoom meeting or mazé hotábattára hoi farir, iínoré añárattú hamot lagon foribó. Ezzone ar ezzonor hotábattára buzí lon foribó. Ar hás gorí añárar koumor bútore endilla buz don foribó de ziíne tarár bútore monor bol aiyé. Arkan hoóde yián añárar dec. Ettú añárattú Gola zuri duñrai dile oinno hotá, noóile añáráttu nozon goisá. Yalla buli hoilé yiánor mazé añárar hók asé. Hé saidoré hotábattára híinoré koumor sámme buz dibolla buli añáráttu añárar nizor histiri, ebbari asóli orijinal histiri zanon zoruri. Añárar ducmon ókkolé ziín niki añárar mutallek ze hotábattára hoór, híinor egénste, híinor uldha ze añárar asól hotábattára ókkol asé, Arkanor mazé Islam hoóñttu uthi asé dé, hé zinícgán beggúnor sámme tulí dóron saá, dokumentari noóileyo honó honó cómor mazé endila endila ziníc ókkol midhiyar mazé dahón saá dé ki, ziyánottú koumottú buzón táiye, añárar cóta-cóti bosór foijjonto eçé glorious history asé, bicí cúndoijja añárar mazi asé. Ze honó uggúa koum uthí fare dé, hítara nizor fissá saiyóre. Fisóttu kessú no táile hítarar fiucharó kessú no táke. Furangín añára tulí dóriyaré koumor bútore monor bor aré di no faillé, ítarar bútore complexity ai zagói. Añára ekkán niroc koum falla, añára ekkán micárir dhoilla uggúa koum. Añárattu age fise kessú nái falla. E buz híba koumor bútottu hótom goríyaré, koumor bútore endilla uggúa hud etemadi, nizor uore nize biccác gorí fare dé, héndilla kessú histiri koumor sámme rakón saá, híinor program banai, híinor mazé sual juab ók, yáto híin stadi goríyaré, fori tori koumor sámme héndilla dokumentari dhoilla ziníc rakón saá, ek nombor hotá yián. Dusára nombor hotá óilde ki, koumottú educated ón foribó. Añárar new generation, nuwa nosol ziín niki uçí aiyér, ítarar uzu beca beci tawajju doón foribó de ki, keéne ítara fonná foriyaré uçíbo. Sirif fonná fori uçíle noóibo. Fonnár mazé bicí zoruri de ki nizorgín age foron. Étalla bóli middle class foijjonto, kom az kom primary edde middle foijjonto faille, secondary foijjonto, fuaindór bútore endilla fonná gola diya foribó, ziínor mazé añárar Arkanor social science, añárar somaj, añárar rit, añárar rowayot, añára keéngorí táitam de, añárar zuban ki, añárar zubanoré hontú dóngco gorí félaiyé de, añára nizor kissá kaháni ziín asé, burá buríttú ziín fúntam, híinor mazé ondilla kissá kaháni ziínor mazé añárar uore zulum ottásar óiye de, íin bekkúlun sámme ana foribó. Íin bekkúlun añárar karikulumor mazé dhála foribó, añárar silebasor mazé include gora foribó. Ze honó uggúa koum bonti hítarar asas óde, foundation óde iín. Zodi añára aijja 1942-or Mokka dhahaçi foóra félai, 1978-or mazé refugee óiye de, híinor zulum ottásaror hotá foóra félai, 1991-t refugee óiye de, híinor zodi añára no zani de óile, toi añára 2000 óti loi cúru gorí 2017 aijja foijjonto zulum ottásar ór, íin keéngorí añára save gorí raikkúm, híinor kissá kaháni keéngorí añára fuaindóre hoiyaré ítararé mustokbalolla huciyar goijjúm. Iín bekkúnor agottú 1784 óiye, yar uddú agottú 1404, 5, 6 mazé óiye. Aijja iínor hotá honíkka fusár loi foijjonto, iín hodún ki hoór, ki fusár lor, endilla ói zaibói de, endilla obosta. Ki añára iín no zani kiya? No zani de, añárar uggúa national syllabus nái. Añára zeén niki gura duniyair mazé sárhar ói giyói, Canada óti loi, Europe óti loi, Middle East ar de Pakistan, Bangladesh, inti Far East or mazé ze somosto dec asé, Australia, New Zealand, Japan, Malaysia wagaira, ei to mikká añára sárhar ói giyói. Añára bekkúnore zoma goríbo de añárar hotáye, añárar fonnáye. Fottí mikká zedún niki zeto kisíma school wagaira asé, madrasa wagaira zedún asé, refugee camp or mazé yián añárar center hísabe héçe ziín asé, héçe bútore añárattu nizor koumor syllabus iín forónnan bentaha beci zoruri. Iín no foráile añára keéngorí nizor koumolla ham goijjúm? Aijja só dhoóñr dhoóñr lidar ókkole hotábattára hoidé, zeén niki añárar Dhaktor Wakar Uddin asé, Allah jonnot nosib gorouk, entekal ói giyé goi. Bout kisimma kuesconor mazé endilla endilla íbaye juab ókkol diyé de asé de ki, ziín niki hakikot loi taalluk nái, ziínor zoriya Mogor faida óde, añárar ulda nuksan ó, endilla ói zagói. Híinoré añárar midiyattu ki gorón foribó, sensor goríyaré nizor koumor faida lode endilla goríyaré yián beggúnor sámne raká foribó. Aijja yó añára, aijja foijjonto uddú añára ei somosto zinícor mazé húciyar noó, añára ziníc ín nozaní, añárattu hín zanibólla ki ki gorá foredde, ín bekkún gorá foribó. Yar baade añárar bútore tin nomboror mazé midiyar ziyán niki responsibility aiyé, yían óilde ki, afosor mazé añára ze tolerance zibá asé, bordac gorón, sobor gorón, ar ekzonor gán sói lon, hé ziníccúa keéngorí aibó, yían ó bicí zoruri. Ettehad ettefakor mazé yíane bicí dhoóñr part ada goré. Ei no táile añára afosor mazé mili zuli no faijjúm, hásé boói no faijjúm. Ere duniyair mazé manúic fottík zone ar zonor loiyaré ek kudilla noó. Fottík zonor psychology óti loi, behavior óti loi, etiquette óti loi, character óti loi no mile. Allaye fottík zonoré alag alag banaiyé. Lekin common cause or mazé aiyaré añárattu mila foribó. Añára beggúne ki sair? Yíanor mazé añárattu mila foribó. Añára beggún mozlum. E zulumor hélaf añárattu tíya foribó. Yíanor mazé añárattu ekzon arekzonottú mila foribó. Añárattu study gora foribó. Duniyar oinno oinno koum keéngorí duniyar mazé uiththé. Añára foóila koum noó, ziín niki ebbere añárar fisé fis nái, añárar nise nis nái, de endilla. Endilla duniyar mazé aró koum ókkol óiye de, endilla añárattu history asé. Zitara nizor zinícoré tháar faiyé, ziínor uore tará torokki óiyaré tamam zulumor mukabela gorí koumoré basai faijjé. Beca beci cúkuriya, ji Amin Nadwi sáb, onor torfóttun kessú Rohingya koumor muúntu kimoti hotá ókkol házir goijjé de yíanolla. Ar añárar Rohingyar youth ódda social mediar báiyaindóttu ki hamor uore diyan diya foribó, ki hamor muúntu diya foribó, inor babote one hoiyé de yíanolla. Toi ar yíanottún añárar tesara nomboror uggúa murubbi, zibá niki Amerikattún Mister Anuar sáb, one añárar muúntu kessú Rohingya báiyaindóre hotábattá hoibá buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Rabbul Izzotor lak lak cúkuriya. Aijja sára duniyar kuna kunattu añára Rohingya báiyain ókkol, añára midiyar loiyóre, añára social midiyar loiyóre, ek zagar mazé dol óiyóre baade, añárar koumor future olla ekkán añára bába sinta goríballa yían mazé zoma óiye de yían. Beca beci Allar hañsé cúkuriya. Ar zedún eçé, aijja e Zoom meeting mazé zedún báiyain uiththé, midiyarottu, refugee campottu, ar politician ókkol, ar organization ottu, ar báiyain beggúnoré añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añí becí mazé kessú hotá hoiyum de, beci no. Midiyar babote bec ódde añárar Mastor Iliyas London ottu adde, añárar Muhammad Amin Nadwi sábe bec ódde highlight goijjé. Inor bútottu añí kena gorí, añárar koumottu ehón ki beci zorurot, añárar koumolla ki beci highlight gora foribó. Yián hoitam saidde ki, social media ttu hámaha ehón añárar Rohingya koumoré ó jiníccánore buzái diya foribó de. Ek nombor óilde ki, añárar koumor hálot zettót mazé beci hóraf ói giyói, híinottú ítara tuáñrattú tuli ana foribó de. Ítararé hímmot no háraban, hámica tuáñra fottí háftaye faro, fottí dui din bade, tin din bade faro, buzé de, intellectual zin, giya politician ókkol asé, zin elomdar ókkol asé, ítarar loiyóre hámica tuáñra Zoom meeting goríyóre koumor hañsé hámica bála koumor hímmotoré tuli aníballa buliyóre hámica e hotágin hoót táa foribó. Baade hoitám sailé, Añárar uorettú de beca beci dhoóñr duwa, zulum goijjé de añárar koumoré. Bormá de Moge hon kisimot zulum goríyoré baade añárar koumoré jenosaid foijjonto foóñsai félaiye. Toi ítara añárar decór bútore zalai di félaiye, maijjé, zulum goijjé, zaga bodoli féler, ek zagattú ek zagat duñrai di féler, zedún asé edún beggún hoóde aijja añctho 10-12 lak foijjonto rifuzi kemot giya gorí toba toba gorí félaiye. Mogor ítara añárar meçiré lizai no fare. Ze Ruáingga koumor asól wotoni ziyán asé, meçi yíanoré honó loi zai no fare. Incállah, héçe bútore yó ei meçiré basaibálla añárar koumottú difa guruf ókkol asé. Toh añárattú hámica ítarar lai yó dua gorá foribó, asé de guruf ínolla lai dua gorá foribó. Añárar koum honó hálotor mazé hímmot hoóde íba no háraibálla, zendilla hálot óibo goi, endilla hálot ottú añárar koumoré hámica hóusala diyóre baade sar no furibálla buliyóre añárar midiya báiyaindóttu buli zanaité mone hoór. Toh arekkán óiye de ki, ehónor hálot macállah beca beci bodoli giyói. Ehón Bangladecór mazé zendilla hálot bodoli giyói, éçe becót ítarar nozoriya añárar uore ki asé, worldor nozoriya ki asé, añáráre ki goittó sar, añárattú ki zorurot óiye? Ehónor hálotor mazé añárattú beca beci zorurot óiye de ki, uggúa siyasi jomat zorurot óiye. Ibá 2024 bútore aró bout agottú óon accíl, incállah óiyo aibó, kucícot asé. Toh zeto zoldi gorí faile híba zodi ói zagói de óile, añárar koumolla zedún báiyain aijja rifuzi kemot asó, decór bútore asó, zar zar fát loi tará tará ham gorí fare fán, añárar midiya báiyaindóttu yó highlight gorá foribó. Toh añárattú zedún organization asé, ín loi miliyóre hoóde hoóde, añárattú boniyóre baade ehón añárar koumoré lead goríbo de, añárar koumottú uggúa zagedde political party lagedde híba ehón aijjó ói no aiyé. Ói aibálla buliyóre añárattú bicí kucícor mazé así. Híba zodi ói aiyé de óile, incállah añára homor mazé 50% foijjonto añárar koumor siyasiré sar mari nizai faijjum. Te ehón duniyar mazé só, Rohingya koumor siyasi jomat loi hotá hoibolla saile, ehón aijjó foijjonto nai. Ehón Bangladec loi hotá hoó forer. Ehón oinno koum uggúa oinno dec ekkán añárar modot goittó sar, tohón tará zaiyóre hotá hoibo. Te héndilla uggúa jinis bicí zorurot óiye, yíanolla buli yó, hotá de añárattú hár báiyainde ze zentú fare hénti añára participate goríyore baade, añárar midiyar báiyaindóttu, tuáñrattú highlight goríyore baade, híinoré maincóre ettefakot ana foribó. Ze thaimor mazé añára zeto ettefakot aiccúm, eto añárattú sar no furibár yían ekkán rasta boni zaiboi. Macállah, hédinna rifuzi kemor mazé ze ettefakkán deháiye, yíanoré dekíyore añár nozoriya gán aññí hoiddé yían. Yíanoré dekíyore Mogottú endilla ekkán Mog Bormáttu cók ói giyé de ki, dilor mazé ekkán dhor goli giyé de ki, ó, ítara ede toiyar óibo, ítara ede kessú goríbo. Ar ítarattú arekkán dhor ói giyé de ki, zetó mazé Bormá zetó mazé héntu zoli giyé goi, toi yá ítarattú de ar sahara no táibo. Zodi incállah Allaye toufik dile añárar koum zodi añára zodi beggúne zodi yá asé de yáttu aró zendilla rifuzi kemor mazé ettefak gorí deháiyi, endilla hoóde bútore zodi añára ettefak gorí zodi miliyóre dehái di óile, incállah añárar hók honódin ítara no diyóre tái no faribó. Añárar hókore hoóde incállah añárattú luwa foribó, añárar hókore añárattú keéngorí luwa foribó yían. Toi añárattú hámica midiyar through loiyóre yó, añárattú highlight goríyore añárar koumoré ettefakor uddú zaibálla buli hámica añárattú kucícor mazé táka foribó buli añár hotá baikká mazé rakí. Zodi sar mui honókkán cúwa zuwa táile, añárar báiyainde, midiya báiyainde zanai, buz gorí faribá. Toi añár hotá eddúr rakí. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beca beci cúkuriya Mistar Anwar sábor. Oi, one ettefakiyotor babote ar añárar zin niki báiyain asé, ede bout lamba list or mazé asé, onora báiyain beggúne hotábattá hoibo. Toi ekzon fore ekzon, ekzon endilla aibó de, onora báiyain sobor goriba buli aca gorir. Toi Añárar mastor Anwar sábe añárar báiyaindóre buzái diyé de híanore beca beci cúkuriya. Onora hé mutabek amol goríba buli acá gorír. Baade añárattún zibá niki muúntu aibó de zibá speaker óibo de Daktor Mamun Rocid, kemottún hás goríyore ehón ziyán niki mitingor floor asé, onor one añáráre kessú báiyaindóre hoói aibá buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Macállah, añárar beci cúndor gorí, añára beggúnore buzí farar gorí hotá tará hoói giyé goi. Erá asé de beggún añárar senior murubbi ókkol. Tarár muúntu ehón añárattú hotá no aiyér baade yó añáráre hoibálla hoór hísabe kessú no kessú hámaha hoibálla kessú. Toi ere to beci hom hotá de beggúne hoói giyé. Ehón añárattún guzori giyé de ami inore afsus gorí gorí ar ehón mumkin giya goille ham no óibo. Ehón mumkin añára ze zeddúr ziyántu fari, yántu beggúne ettefakor sáte mumkin ziyántu fari, yántu goríbolla cesta goijjum, incállah. Toi ere añára aijja ibá giya goijjí de hás gorí, añára ere kemon mare zibá miting óiyo, ettefak ibá óte. Ibá babote kessú hotábatta hoibo, incállah, añárar murubbi ókkole. Yar fore zaiyóre, dusra nombor mare zaiyóre, Arkanor mare añárattún social mediar platform loi añárattú ki gora foribo hoó de jinis iyanor fore yó hotábatta kessú hoibo añárar murubbi ókkole. Yar fore tesara nombor mare zaiyóre hoibo de añárattún zin guzori giyé de somot mare ere ekkán statement ziyán bair óiye, statement iyanor babote kessú hotábatta hoibo. Tóile, foila first añárattún hotá hoibálla añárar murubbi ókkol aiccé de ere bútottún UK ttú añárar mastor Ilyas sábore añára ziyán statement or babote hotá hoibálla hoiyum, yián foila sáte añárar mastor sáb hoibo buli acá ummid gorir, beci hom somoi loi ar añárare buzái diba buli. Cúkuriya. Te hás gorí mastor Ilyas sábore onore ziyán niki statement niyalaiyó, yiánor babote kessú hoibálla daktor sáb onore hoiyó. Te one yiánor babote añárar báiyaindóre kessú buzái do. Bismillahir Rahmanir Rahim. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar báiyain, murubbi ókkol, statement ekkán nilagi, 30 tarik date, aijja bein, aij nilagi deri. Tarar ere date ami nilagi. Toi yián nilagi de, the Rohingya National Union, zibá niki asé ibá, 47 organization ibá, mane ki founding goijjé de ibá, honikkan no, ibá fura koumor. Te ibár torfóttu mane ki murubbi ókkol mane ki beggúnore request goijjé de ki 28, sorry, 23 December 2024 mazé ekkán añárar Rohingyar activities organization mili, 28 organization mili ekkán joint statement nilaiye. Joint statement iyan nai de four page asé. Te first page ot, first page or foila subject óiye de Arkan, Mog bagire hukumot banaibálla buli hoiyene subject likké. Baade lamat aiccé, oinno oinno hotá ókkol likké, mane ki añára har koume hukumotor mazé participate gori farben, equal right faben, peace and unity oben, samne mane ki añára luskán ói dilla no oben, in tin bout likké. Baade second page ot, second page, second paragraph, by name no leké, indirectly, zin niki ehón Arakan Salvation Army bútore asé de. Añárar iyót átiyar dóijje de sairgúa party asé. Sairgúa partyr mazé uggúa party mane bútore asé, uggúa group. Toi íbare indirectly lekké. Lekké de ki lekké de? Mane ki Arakan Army re hoódde, hoódde e bútore asé de átiyar dóri, ín añárar public support no, ín añárar koume yó support no gore, añára yó support no gorí. Mane, toi duiyán ciz beci bura óiye. Ek lombor, Arakan Army, Arakan Army mane ken aijjó announce no gore de añára Arakan loi félaiyi. Añára Arakan mazé government banaiyum, no banaiyí. Ek lomborot. Dui lomboror mazé ar geographically India asé, Arakan Army re sáñt der. China asé, fucá der. Baade mane ken indi Bangladesh asé, baade mane ken indi Thailand, Indonesia, Malaysia, ine ASEAN country doccán asé. Ítara, ar mane Borma bútore yó házaro group asé. Átiyar dóijje group asé, ene individual group asé, baade PDF ókkol asé, baade ítarar ethnic minority group ókkol asé, átiyar dóri. Abar mane ken Arakan Armyr fúañti tinnúa tara Yi Nong Tong Yong buli hoiyé na mane ken uggúa, tara agreement gorí laikké de illa tinnúa Arakan Armyr dole tinnúa group asé. Tinnúa group asé. Honó ekzonottú mane ken Arakan Army re illa ekkán message no de de, ar no fúni, statement no deki, Arakan Army re sabaci diye, Arakan Army re welcome gorer, Arakan Army support gorer, tuáñra government bano, añára sáñt dim, añára support dim. Honó mane ken oinno bad diyo no gore, bútore yó no gore. Lekin añárar ducmone ze uggúa niki, mane ken añárare marer, fottín marer, fottín añára morir. Baade añára kúdu mane ken zaiyéne mane ken añárar ek kissú activities goríye mane ken 28 organization miliyéne statement ekkán nilai de, tuáñra zoldi government bano, añára yó sáñt así, añárar yó laikkó. Yián lowa zada hotá, naki yián mane ken politically statement, na mane ken yián activities gore diya ókkolor level or statement? Yián to bilkul mane ken lowa no zade hotá, ar mane koume yó loi no faribó de hotá. Añára eilla ki hoitam? Añára hom né? Allaye añárare hom banaiyé né? Añára insán no né? Ze insánor gairot furai diye nizere nize, ei insán insánor levelot no táke. Añárattú gairot nai né? Añárare mari duraiye, añára zaiyéne mari loiyum. Ar bái mojjid, ar bái asé no né? Ar mojjid, ar babar bái asé no né? Hotá asé de eilla. Lekin afsus, mane ken eilla gorí statement nilon. Te yián ekkán mane Mogolla buli boro ekkán átiyar boni táke. Étolla buli statement ekkán dubara yiánor fise nilon goijjé. Kiyólla, átiyar hoile yián añí ekka gorí short to the point hoi di. Arakan Army agor zodi mane ken Arakanor government banaiyé mane hoile, ítara international level or mazé mane ham goribo. Ham ehóno gorer no gorer de no. Te baade international level ot mane local ot fusár loile, mane tuáñra to mane majority de sóiyi, second majority to mane Rohingya asé ere. Ítarar opinion ki? Ítara recognize gorer né tuáñrare? Tuáñra support gorer né? Ítarar loi tuáñra participate goriba né? Eng hoile zodi, ítara to, of course, why not? Añára, ítara, añára to announce no goribar age ítara añárare choose gorer, añárare advice gorer, idea der, ítara ya soya. 28 organization, mane ken ítara koumolla ham gorer de. Baade mane ken ítara añárare request goijjé de hókumot banaibolla. Yián ekkán ítaralla solid mane ken boro ekkán mane ken document boni táke. Ítalla document yiánore involve goribolla statement yián nilagi yiánor fisedi. Toi yiánor babote zodi honó zone zodi fusár loi, honó ekkán ki hoile statement yiánot añára mane tin zonor nam diye. Organization founder ókkol asé de, tin zonor nam diye. Toi, inshallah mane ken, ei yián cancel ói giyói. Yián cancel gorí diye. Ar yiánor mazé kissú hotá yó hoiye tarare. Hoiyé de mani ken no buzíle yián no goríballa. Ar mani ken koumor mandate no faiyé na, ettór decision yián, ettór mani ken hotá yián, ettór statement yián ekkán kafer, ki hoile, añárar ducmonore hotá yián, yián lekóno no za, hoóno no za. Eille hoi. Acha. Baade yián baade, baade goto bar mani ki 25 December 2024 mazé zibá niki gathering óiye, añárar Rohingyar army sairgó group e. Toi beci successfully mani ken añára hóbor fúnir, mani ki beggúne razi óiye, beggúne unity óiye, beggúne peaceful gorí, beggúne mani ki sámne diye continue gorí, tara discuss gorí, mani ki zeilla ham gorí farilla añára ham gorí zaiyum en hoiyé na mani ken, fúnni de yiánor mazé, hóbor yiánor uore mani ki kúci lagge ar kúci zahir goijje yiánor mazé. Itarare warmly welcome di kúci zahir goijje. Statement óiye de yián eddúri. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullah. Jazakallah khair. Añárar mastor Ilyas sábore UK ttún beci beci cúkuriya, onora añárare buzí fare de endilla gorí buzái diyo de yiánolla. Toi añárar agendar baade yó eçé añárattu aró kessú notbijja jinis asé. Añárar zin kimoti murubbi ókkol asé, step by step ekzon ekzon beggín ekka online ot tákibolla cesta goríyum. Añí incállah beggín beggín ekzon ekzon note gorí dhaki aiccúm. Hás gorí ehón añí upload diyum de, Americattu añárar mastor, añárar senior brother, mastor N Aziz bin Sultan. Añár báiyottún añí añárare hoibálla hoiyúm de, media hoóde ibá ki, mediattu ki gorón sa? Mediar mazé ki power asé? Mediaye koumore ki faida gorí? Yiánor babote añárar báiyore añára kessú hotá hoibálla buli, añárar muúntu aibálla dhakir, aibó buli acá. Ok, beca beci cúkuriya. Añí gelde hafta mazé añí ekkán vacation mazé accílam, añí meeting mazé uthi no fari, añí mazé sai. Toi alhamdulillah, aijja meeting ibálla buli añí specially time loiyi. Toi onora invite goijjó de yiánolla añárar team o group member ókkolore añí beca beci cúkuriya. Toi alhamdulillah, toi añára ze durot así, e durot bekkúne suk cánti táibolla Allah ye toufik douk. Toi añára zikir, zikir amol inore hámica taza rakíbolla Allah subhanahu wa taala toufik douk. Toi zenan de Doctor Rashid e hoiye mediar babote ekkán, toi zen Mastor Ilyas sábe hodin mocuwara loi giyé, toi Mastor Anwar e hodin mocuwara loi giyé, ar Saudi Arab di zenan uggwá murubbi hoiye, toi lajlib kúb fúinni. Toi media hoóde yián duniyaware ekkán part, yián beci strong part. Toi hár decór mazé mediar hoóde ibe hár decór mazé hár koumottú beci asé. Zen CNN, BBC, VOA, ín bout bosór tará media loi toiyar óiye dec. Toi media ye black and white ó gorí fare, white and black ó gorí fare. Uggwá insanore gom ó gorí fare, hóraf ó gorí fare. Uggwá insanore tuli ó fare, lamai ó fare. Toi mediar power hoóde ibe uggwá decór minister ttu boro power. Toi lekin mediare zodi sóiyi gorí zodi use goille, benefit faiba, faida faiba. Zodi sóiyi gorí zodi use no goille, tui media hoóde yián bekkúnor giya faibo de. Golot, hotá dá golot, añárar zen añárar hodin social media mazé, TikTok mazé, Facebook mazé, YouTube mazé asé, golot estemal gore. Toi golot óile golot mazé zaibo. Toi etolla mediar power hoóde beci zorurot. Kiyólla mediar babote añí tura knowledge asé de ki, zen Arbi Cin uggwá toiyar goijjé de ottót mazé añí hámica sáti así. Toi ibar babote añí ekkán tura así, tura knowledge asé. Toi media hoóde endilla. Aijja de añáratte uggwá koumor uggwá media aijja boni no fare. Zen no boni yó, in bekkún, ze ziyán gore bekkún endilla gore mari giyé. Ok, Yián de onotará buzí faribá. Toi midiyare sóiyi goríballa. Toi midiyare sóiyi zodi estemal goille sóiyi powerful strong óibo, zodi golot estemal goille golot mane zaibo. Yián ekkán part. Toi añára dide aijje midiyar hono aijje kessú nai, ziín toiyar goijjé ítarare ehón ódode maincé support no goríyore giya goríyore ya ze gore tará yó professional gore de íinore stop gorí félde, professional no gore de íin yala YouTube, Facebook, TikTok íin no mare soler. Accá, yián ekkán part. Toi Mastor Iliyas sábe uán hoiyé de ki, zenno Bangladec uggúa unity hoiyóre uggúa abas diyé. Yián beci cúndor óiye. Añí mori mori giyé, Allah le jonnotot zair goró, Molana Hanif sáb loi añí no moijjé fúdi hotá hoilam. Toi tuñí ere kemon asó? Ziín moloi ókkol asé, ziín giyai ókkol asé, añára unity goríyore uggúa óiballa, bekkúnore announce goríballa jihador babode, yián Molana Hanif sábore añí ekbar hoilam, ibe zinda táke. Toi ibe de duniyat giyé goi, toi ibe hotá gán yián zinda. Toi Arkan Iliyas báiye hoiyé de ki, estemal babode Moge uin goríbo, in goríbo. Aijja añára kumottí ekkán báfa foribó de ki, Bormar mazé 90 sele gua asé, 14 wán asé. Háñttan óile de tine, háñttan óile de thain. Toi Bormar mazé átiyar dóre de guruf no táile, 24 átiyar dóre de guruf ókkol asé. So, aijja Moge mone óile 14 wán state loi felo, mone óile Chowkiyure aijja fore loi felo, loi feli bade ítara kamiyabi rasta no foóñsibo. Yián añí guarantee gorí di hoi, añár nozor mazé. Kiyólla hoilé, Moge zodi Yekhain tinire thík thák goríyore, Yekhain nainge zodi tuthong goríballa óile, yián honodin mumkin mare no aibó. Ítara aijja mari loi faijjé de yián, añárare uggúa namuna añárattú loi foribó. Ítara keéngorí mari loi faijjé yiánore añárattú nozor rakíyore namuna loi foribó. Toi ítara yó hono mariyore bekkún goiyore añára títán Yekhain nainge, Yekhain nainge do bandíballa yiáno honodin no. Kiyólla hoilé ítar uore si council uggúa asé. Ítara yó action pay no gorí. Ek. Ar uggúa asé de ki NUG. NUG uggúa asé de ki, NUG yó sai de ki hone ki gore no gore, ítara yó uggúa government. Decót zodi ósode asini zodi kulang kalang óile, tara yó government uggúa toiyar óibolla NUG banai. Ítara yó Yekhain tinire thík thák gorí no di. Dui lombor. Toi tin lombor óilo de ki, Rohingya yó hono hom no táre. Ehón Rohingya ye ar zone zodi gorí gele, goille hoile yó, tara yó Rohingya ye goittó no dibo. Ehón Anwar sábe ekkán hotá hoiyé, yián right. Añára gór fura di félaiye, manúic búnga di félaiye, giya di félaiye. Kintu zobin de roi giyói, moidan de loi giyói. Toi moidan mara fúti manúic asé de ínore añárattú sáti dibar beci zorurot óiye. Moge mari loi zogói, Moge giya gorí loi zogói. Lekin añárattú wabes keéngorí loibo de yián añárattú ek lombor point mara añárattú báfa foribó. Toi ek lombor point mara añárattú báfa foribó de ki, ziín añárar asé, tarare añárattú sáti dibar beci zorurot. Toi gele faile añára uggúa ere añára zenne tin sair zon uggúa añára así, añára beci zobozdar gorí uggúa suini goijjí. Toi suini goijjí de ere tuáñrare ekkán hoi, añára uggúa zenne zamai así. Íte kessú invite goríbolla, advance goríbolla íte kessú añáre hoiyé. Íte doctor PhD goijjé, tar bade hode ham yiánore endilla goille, endilla beci zorurot, endilla saman zorurot, endilla bajet zorurot, endilla kiya zorurot. Tar bade na hode yiánore hode alada gorí hode mari kobzo gorí fare, íte hodin kessú yiánor right faise. Toi hoito saidde ki, ehón añára Bangladecot ze Ehón Saudi Arab asé, manúic wafes aiyóre jihad goríbolla, Pakistanot asé, India asé. Inor entezar baade ehón leci Bangladecot asé de inor añára beci zorurot. Toh añí ekkán inda hoitó saidde ki, añára timor membar beggúnore añí uggwá hoitó saidde ki, añár tin dil ekkán goitto mon de ki, Bangladecot ze manúic dorot táiye, ze manúic duk faiye, ze manúic zohóm faiye, e manúicoré añára ki zorurot, ek lombor. Toh dui lombor óilde ki, ze Bangladecor mazé kemor bútore asé, 5D faiye, 6D faiye, 4D faiye, fuain inore hodin zorurot. Toh inore zodi añára zodi motivation goille, tarare zodi añára motivation gori, tarare zodi añára team work gori ore zodi añára kessú hásil gori faijjum. Kiyólla ze zagat dorot óiye, e zaga wafes goribolla añára beci zorurot. Ehón diplomacy loi añára decor añára honodin loi no faijjum, dialogue loi honodin loi no faijjum. Añárattú ehón uggwá last point be, añárattú mariyóre nizor hókore nize loó foribo. Sorof eddur be. Kiyólla hoile, history gán mazé zodi Bangladecor refugee camp or mazé zodi ration háiyore át bukó diyóre gúm zai táile, 1988 mazé ki óiye de? Halo, abas fúna zar né? Ji, onor tin line disturb gorer de holla ya. Toi ge, ere, ain. Ok. Yala aiyér né? Ji, ji. Ok. Toi, hoitó saidde ki, ehón 1988 refugee hote iba azi giyé goi. Bangladecóttu azi giyé goi. Hodin Pakistanot goillé goi, hodin Saudi Arab goillé goi. Toi, azi giyé goi. Yala 92 refugee asé de. Ino, li bombo, ta bombo asé de. Tombo azi zar goi. Deri óite óite yara Bangladecót 92 óile ehón 33 bosór óiye. Hodin Thailand goillé goi, hodin Malaysia goillé goi, hodin Saudi Arab goillé goi, hodin Pakistan goillé goi, 90 dinor, li bombo ta bombo asé de. So, toi endilla gorí táile añára 2012, 2017, ehón 2024, toi ín hótom ói zaiboi este este. Toi ehón añárattú gora foredde ki, añárar team ot zodi añárar ete, añárattú hodin alada, hodin team or babote uggwá experience asé, osó zodi goille añárattú hámaha ze zaga dorot óiye, ze zaga mair háiye, e zaga mare añárattú lobby gora foribo, uggwá team bana foribo. Zaiyóre manúicoré hósala diya foribo. Zin dhaya asé, ar loi dekó, asan sate zai fare de. Ótoba Pakistanot asé, ítara zaite ekkán muckil. Ítarar giya document nai. Saudi Arab asé de, ítarar yó document nai. Toi zaibálla muckil. Zin añára Bangladecót mare asé, tará loi añárattú lama foribo. Toi yián hoitó sairó. Kiyólla ere añára ehón zodi goille hamore honnán zorurot, honnán añárattú zorurot gora foribo. First step, second step, third step, endilla gorí añárattú gora foribo. Ehón añárattú unti ekkán loi, inti ekkán loi, inti ekkán loi ham goille añárar ham íba honodin complete ói no aibó. Toi yala añárattú ki gora foribo de? Añárar team ottú, añárar organization ottú, añárar political party ottú ki gora foribo de yiánore ze goribo tare zimmodari diya foribo, zimmodari diyore zimmodari adai gore ne yián sa foribo. Ehón añára meeting goijjí, meeting gori bade añára mukammol closing gora foribo. Closing mare zodi next meeting mare añára ki ki gori faijjí, dui háfta mare tui ki gori faijjós, añí ki gori faijjí, A ye ki goijjé, B ye ki goijjé, C ye ki goijjé hoiyóre añárattú yiánore añárattú hásiri diya foribo. Toi añára endilla hásiri dibolla toiyar ó foribo. Toi añára Zoom meeting gorí hotá hoir, zodi last decision zodi no táile, añárattú ham goríbolla hodin part ókkol homi zaiboi. Aijja one tará só, hár decór manúic bidec zai, Yurop zai, Amerikan zai, struggle gorí fusá hama. Hoto India, Pakistan, Bangladec, Bangladec beggún. Ítara uggwá last destination hode asé. Ere yó hama, ere yó fore, decóre yó unnoti gore, decór gór duar yó dóre. Toi añára Rohingya ókkol aijja bidecót Saudi Arob mane sobse deri óiye de manúic ókkol. Añí Saudi Arob giyé de hoto 8 bosór óiye, 50 bosór óiye, 40 bosór óiye, Pakistanot así. Toi ítara ere zindigi gorí ere foisa dóre, lekin ítara nizere nize develop gorí no fare, ar nizer decór mare develop gorí no fare. Kiyólla ekkán destination nai de talawa. Last destination yián nai. Toi etolla buli añára zodi mone óile cúro ham goró, mone óile boro ham goró, discipline, sikan sinninne lok gora foribo añárattú. Toi bade añára zodi meeting goille, añárattú last mare uggwá point a foribo de ki, añára meeting mare yián ki, hattú hoddúr faida óiye, hattú hoddúr knowledge nille, ar zimmadari hondilla, ar uggwá meeting mare yián añárattú announce gora foribo. Aijja ham yián hono añárar ezonor ham no, yián fura koumor ham. Beggúnottú zimmadari asé. Toi zendilla zimmadari asé, endilla zimmadari nifa hode yián. Tawon yumune, tawon cebamu hode yián beci zoruri. Toi yián hoitó saiba. Toi añárattú ehón diyan part óilde, ekkán óilde añára keéngorí wabes loi faijjum. Ar dusra óilde ki mediare keéngorí yián añára knowledge di faijjum, keéngorí hoi faijjum. Lekin mediare de ehón zenne mediar maincé social media use gore, honikare honika stop gorí no faribo. Ze zendilla mone hoó endilla hoi zagói. Toi yiánore stop gorí no faribo de yián mui hoi faron de ki media zattar line loi tete gorer. Toi lekin añárattú gora foribo de ki media añára gom man goille yiánore añára barbar mone hoile download goró, mone hoile giya subscribe goró, mone hoile send goró, yián bála asé. Lekin hodin golot inore ze zoddur fa eddur mare giya gorí felo, delete gorí felo, block gorí felo. Kiyólla ar zone añárar koumor buragin no sole. Toi añí yián hoitó sair. Toi añí yián hoi de yián mare ar hotá hoi de yián mare hono zodi añárar team member ottú zodi añáre sual zuwab gora foille yó, incállah gorí fariba. Toi añí beggúnore beca beci cúkuriya. Toi añáre mouka diyó de yiánolla, incállah sar meyó añára team ore cúndor gorí gorí zaibolla, incállah umid acá asé. Toi Arkan diner din añára Rohingya faibo de yián, añí yó acá umid gorí, kiyólla duniyar mare bout refugee asé. Añára refugee de asé. Lekin duniyar mare aró añárattú yóre zobosta duk fade manúic uggwá aró asé. Toi asé de yiánore añárattú zaiyóre nise uzu zaiyóre ar ódode Bangladecor kemot zaiyóre añárattú tarare añárattú toiyar gora foribo. Zedún toiyar gorí no fare, añára etodin Arkanor nizor hókore nize mari zedún no fare, etodin añára honodin nizor hók óde no faiyum. Añára honikare acá gorí no faijjum. Amerikanore acá gorí no faijjum, NATO re yó acá gorí no faijjum, Europore acá gorí no faijjum. Kiyólla Amerikane NATO gole to hóde benefit táile ítara team foóñsa de. Benefit zodi no táile team honodin no foóñsaibo ítara. Toi yián onotara buzí faijjó buli acá mui gorí, toi añár torfóttu eddur. Toi kessú zodi añár loi zodi sual zuwab goille, incállah gorí fariba, incállah añí online mare así. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Macállah, añárar senior brother mastor Aziz sábor beci cúkuriya, one añárar beci asanor sáte buzí farar gorí buzái diyon. Toi hás gorí ehón yián to añí diyan ekkán hotá hoór de, añárar mastor Ayub sáb 3 nombor agenda loiyóre kessú hotá hoiba. One añárar mitinor kessú hotáre yó note goríba, ar uggwá añárar mastor Corif bái. Mitinor mare ziín eçé hotá tará hoibó, ze honó uggwá bái ende añárar mastor Corif bái yó faille kessú note gorí rakí faille bála óibo. Toi onora fúnodde ottór mare faille kessú yián ekká meherbani goijjón. Ehón añára floor diyum de añárar mastor Ayub sáb, Malaysiattú bálla añárar. Faille añárare kessú one tin nombor ejandattú hoi baade yó, one ar kessú ki highlight goijjó, iín kessú añárar hoi zaiba buli acá gorí. Yar fore añárar bái en beggín online or mazé tákibálla cesta goijjum, añára foila 55 zon accílam, ehón 42 zon ói giyói, 46 zon ói giyói. Beggín cesta goijjum incállah, koumolla beggínottú kurbani diya foribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora beggún gom asó buli acá gorir. Onora nizor nizor ham ókkol kurbani di, nizor koumor hátire Allar waste somor kurbani diyóre ekkán zagar mazé joma óiye de, yíanor mazé lak lak cúkuriya. Aijja aijjar meeting ot raká giyé de onora beggúne zano, sairgán ejendar uore. Ere kessú midiyar ethic no óileyo, kintu zun niki añára zun gorí aiyír, field or mazé ar camp or mazé. Iín kessú onora YouTuber bái ar Facebook page lekédde, itarare kessú hoito mone hoór. Main gorí media hoóde íba ekkán nation olla beci zorurot, eggúa pillar or bútottún. Zettót mazé pillar or bútottún dec ekkánor administration, parliament, judiciary, social, economic, iín beggúnor dase, media ye ki goré dé, torkiyot dé, luksan foóñsa de. Etolla buli añárar íba etto no óileyo, kintu añára nize cóñço no buzíyore, añárar gó, añára nizor koumolla, eggúa nation or view hísabe fottí ekzone ham gorí zaiyum, ar añára nation ekkán banaiyum de, añárar fuain zendilla, añárar future or mazé ham, añára ekkán nation wala manúic boinnum de, ar nizor dile rakíyore ham goríbo buli acá gorir. Ek nombor or mazé hottú hotá hoito mone hoódde, onora zodúkkun YouTuber bái ain asó, media, social media solor eriya. Toi, zennán niki referendum maincé fottí ekzon dilor, fottí ekzonor dilor mazé, Rohingya hoóde dile, tarar dilor mazé e hotágan zomai fara foribo. Añára Mogor fúañti táki yano, Bormar fúañti táki yano, dunú añárar ducmon. Zetedin foijjonto añára dec no fai, etedin añára dec loiyum, loiyum de hotá yián onorattún, media olattún dase foóñsa foribo, fottí zon public or mazé. Dusra nombor hotá óilde, zedukkún niki añárar uore Moge, Bormaye zulum goijje, e cizgín añárattún media olattún ar media through ze hono lead goridde organization ók, añárattún ibáre uggúa file banai rakón sa, kiyólla hoódde human right ar endilla dhoóñr dhoóñr organization ókkole añárattú zodi accurate data mage dóile añára di no fari. Dua foredde tunor mazé ekzonor bafor nam hoi no faille, ekzonor giyar nam hoi no fari. Toi iín beggín collect goitte asan ódde media through. Tesara nombor hotá óilde propaganda. Propaganda hoóde yián onora só, aijja Mogottú media asé de re, ítara Arkanor ekzonó moijja hoiyóre honodin no leké. Ítara moijje noóileyo, dui din age Turaingor mazé Arkanor moijjeyo hoóde Sedena one time miyala fuain ókkol moijje hoiyóre goruwa. Toi yián hoito saidde propaganda nizor koumolla no. Mogolla buli zaiyóre, propagandar dase branch ókkol beci tákileyó, añára tinnó part or mazé, main tinnó mazé zaiyum. Black propaganda, green propaganda, white propaganda. White propaganda zennó asé íba koumolla goijjum. Zennó niki giya asé, green propaganda asé, íba oinno kiyólla goijjum, kintu black propaganda gora forok, green propaganda gora forok, Mogolla añárattú gorí zaiyum. Toi propaganda goijjum de goijjum, sáñte sáñte Mogor media ókkolor mazé añárattún analyze gora foribo de kiyén hoódde óile, ítara añárar babote leikké de re, añára comment ki diyum, share goijjum, ar ítara zodi añárar ulta leikké de óile report mariyum beggúne miliyóre. Iín ek mocuwarar sáñte ówa foribo. Facebook ot añárar ulta leikíle yíanore comment maitte maitte dase añára ki gorí felaiyum, giya zaito no diyum. Tóile yián añára success or mazé zai kiyólla no farir hoódde óile, añára edin eggúa Twitter group dekí añárar bái ain, beci active gorí goijjé, kintu tará nizor self interest olla buli follower, like, share goríbolla, comment ekkán lekí de, yáto ekkán dui tin cúr olla post leké, post yíanore share goríbolla ítara hoó. Interest yá dur. Nizor koumor interest ó no, Allar waste ó no, to endilla dehá giyé, kintu ki endilla no goríyore, propaganda yíanor mazé añára Mogor against or mazé zaiyóre, añára zeén niki camp or mazé unity óiye de, unity ba field ot keéngorí estemal goijjum. Yar fore zaiyóre cóta nomboror mazé zun niki añárar freedom fighter asé, ere onorá báiyain beci sábain de, kissú beci beci golti goródde, añí iánore highlight goijjúm. Ki highlight gorír en hoddé, highlight goittó mone hoór en hoddé óile, ere añárar báiyain de onorá egana óibo, yá toba bái óibo. Kúci gorí uggúa laçí dóriyoré fotó maijjé. Fotó gán de asé onorá social media t tullór. Ar record goijjó, record gín de asé WhatsApp or mazé, Telegram or mazé circulated gorór. E sis inor zoriya ítarar loi tuáñrar bútoror hotá hoiyó de, añárar báiyaindor location, añárar báiyaindor sóru samana, e sis in de beggún viral ói zargói, ducmone de asé data collect goittó beci asan ói zargói. E sis inor zoriya beci beci luksan óiye añárar báiyaindor uore, san mendilla iánore no goríle betor óibo. Kiyólla no dile, Moge ettór háte zuraiyé de, edún edún manúic óiye de, ítara honódin social media r mazé añí zuraiyé, eén goijjí, eén goijjí, honódin no dehá. Tóile nizoré nize añára buzí saiyum de, si añára gorír de, añára kessú follower baraibolla, yá toba añí tottór añí age fari, eén hoiyóre giya goríbolla, e sis gán goríbolla, meherbani gorí inottún avoid goille betor óibo. Yián iriya. Toi yar fore zaiyóre aró zeén niki unity asé, unity ibáre de asé, ki añárar media r through de asé hámaha ki goríbolla, aníbolla, fottí din de asé kessú speech, unity ó den dile hotá, koum separate no den dile hotáre de asé ki goríbo. Óibo buli añí acá gorí. Ar hotáttu zodi onorá dilot bezar táile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jazakallah khair. Aijja beci cúkuriya añárar mastor, mastor añárare beci dami hotá ókkol hoiyé, hás gorí añárar mediar bái, tokkini gorí huciyari sáte jinis note gorí rakón sa. Toi Corif bái, one beggúne ekkán kéyal gorí raikkón, meeting or fore de asé añára jinis iyanor fore abar onottu yó kessú giya gorí, incállah. Toi ehón añárar meeting ot añárar házir asé de, kemottún añárar mastor Cokot bái, one añárar kemor situation loi kessú añárar murubbi ókkolor miyontún kessú information ókkol hoiba buli acá ummed gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Macállah, beca beci manúic ókkol, abba sin sin moóic ókkolor de sáte aijja family dahá zar, beci kúci lager. Te zeén niki sáte añárar koumor mustakbalor mazé, koumor otór mustakbalor mazé, ki modi cómore sáte kurbani diyar sáte házir ói ekká discussion asé de, yián beca beci cúkuriya. Allah taala beggúnor moksodor mazé kamil borkot douk. Tóile ekla hoitam saidde, añárattú hoile hoda kemor halotor fua fore diriya. Oinno part to zikka ikka asé, añára to ek decottu ek zagattú ek zagar mazé sáte añára basi furi aiccí manúic kemot, ehón terfalor tole sáte roi táki aijja 8 bosór foijjonto. Tóile añárar sáte ei moóic inor future, toi hás gorí ziín Bormattú aiccí hín to beci deri no táibo, fúrai zaibo goi. Toi eçé hodún ar kessú gura gara fuain accíl hín táibo, badottún, forottún eçé kessú ór. Hín táibo, eén zaite zaite sáte ar sáte ebáfe táile to añárar beggún sáte fúrai zaibo goi. Ar yar agottú ziín niki 92 ot mazé accíl de hítarar fuain sáin de añára Arkanore no hoó, ítara añára Bangladeci en hoó. Te ítara no sine. Obuttine to hoçiya ar hoó de añára Bangladecor refugee camp ot hoó de eriya. Ar ítara Rohingya no kuala. Bangali kuala. Ba, añára e decor hoçiya ítara ki, ítara hon hoçiya, tara baf ar de maye zane de eri, ítara hoçiya de yián, hoin de ki zane ne. Iyaiyo añára kinor sáte generation sáte forottú zai aró aijja 10-15 bosór dui, tai dui tekile. Ziín zanot gar moóic asé, sáte dai zaibo goi, hín no táibo ar. Tóile ar baki gine sáte añára yó Bangladecor hobo de eri, híndurot foóñsiyum bái. Ei aste aste híndurot zai goi gile ar sáte añára Arkan ar de Rohingya basi tán nei ya. Bana dece bidece hodún sáte foóñsi goi, Turifot, Turifot. Toi hítara guzori guzori Rohingya buli hoile yó. Toi hítara hono hezab inor ahata hase uddar nai de manúic. Hoilé hín ki efek óibo na, ar hás gorí saá de hámaká Bormát adde, Arkanot adde, Bangladecót asé, Mohsin, Thailand na, ekkán hotá. Ei Rohingya basi táke. Tóile hé silsilar mazé añára zettór mazé Bermiyó tún uza goi de héndilla halotor mazé óiye. Tóile ehón to añára prai last ebbere debalat foóñici ói. Ar de honó añárattún dur zaibálla nái. Ekkán cúrut cúrut mesal dito hoilé de uggúa maincóre zodi uggúa fol kuri lora dito gele, fol kurire sáte moóic íba dhoorabo, hámaká duñr de. Mogor muúntu zodi ende dhebal fori zai goi, rasta no táke, ottót fori zaile goi, hom az hom kessú no, hom az hom sáte théngor sentar, théngor sáte sentar ók, hosa haim ók, honó ekkán loi zodi himmot gorí háir, íba de mottá honó zaibar nái, uggúa mari som bolo, tiya di gele mogor fol kuri zai goi, hotá hén asé. Tiya íba to añárattú honó ekkán solibálla firibálla nái, honó ekkán daibolla ar fon nái, ar añára Bangladecór refugee kempottún, ehón todde añára híyan to oinno mikká sáte rasta faiyum. E mottú de sáte añára monsa mak nela gola gorí no farir, zendilla sáte añára ehón endilla kontrolor mazé así. Toi yá yó no maille hoto hoto mariyum, yá de hámaká maribar thaim aiccé. Toi yá no maille de honó ar honó rasta no táibo. Ela mara foille sáte añára kengori mariyum. Maribálla añárattú ability to nái de, thík asé. Toi añárar koum ó sáte horor abad dilla zora zora. Toi ezzon loi ezzon sáte boniyot nái. Ehón ek góror mazé fañssúa fua asé, fañssúa fua boniyot nái. Ekkán maldar mazé 10 murubbi asé, 10 murubbi boniyot nái. Honikor hotá honike no mane. Héndilla halotot fori giyé goi. Keén goittám? Ela yiánore sáte ezzone ezzon hoi aró zede fari de hotá héndilla halotot nái. Ei zar zar uore tattú to buzíbar lá buli beci zorurot óiye de. Mogor buzái no farer héndilla óiye. Baade yó kucíc to Allaye zari raikké, gom gorók, hóraf gorók, hom az hom sáte silsila gán zari asé. Ei hé mutalek añára yó hotá híyanor zendilla onora báfi aiyór, añára yó endilla báfi diriya. Muúntu hon hon añára hon báfe sáte añára koumor mustakbalor mazé baade ki nam hoó añára foóñsi faijjum. Ar sáte añárar fusti zeén dóri new generation ókkolore keéngorí añára sáte itihas sáte cíkai di faijjum. Tóile baade añárattú ehón ehón zaite ki ki lager, ki requirement ki ki lager. Te iínore keéngorí sáte añára fulfill goríyum. Tóile baade añára ehón Bangladecór zobinor mazé así, Bangladecór sorkarot zobinot así hísabe Bangladecór part sáte foila cúrur mazé Bangladec loi añárattú mani compromise gorí gora foribó de yián beci zoruri. Te ehón ehón añárar Bangladecór sorkare yó edda hottú hoór. Te tuáñra zo, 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 tuáñra lorái goró, tuáñra eddún fóos faiba. Goríba, tuáñrar dec tuáñrattú luwa foribó, yián tuáñrar dec no, tuáñrattú eddún zagói foribó. Te yián hoór, ela Bangladece zibábe añáráre sáte modot goittó saár, íba ki añárar taka na foisa modot ónne, naki no ónne, naki añáráre sáte tarár fimot golai ar sáte añára tarár ekkán mani intelligence or mazé ehón añáráre estemal gorénne, yiáno dekí de héndilla mikká fair. Tóile híinore añárattú zeddúr heddúr sáte analyze gorí saá forer. Toi last ot mazé aijja 8 bosór sailam de, añára to hono héndilla yó bout, añárar agottú yó bout maincé sáte bout bái ainde, híinore sáte báfa sinta gorí giyé. Toi beggún héndilla eriya. Beggún frame ot gola fele de héndilla. Hono héndilla rasta hono táibo né. Añára sáte aró mani Bangladecór sáte state level or mazé aró kessú maincór loi mani hotábattá hoói ze maincóre, sorkarore hoói ze, Bangladecót hodún endilla hodún moóic táit fare, ze maincé hoilé sorkarore lori no fare. Héndilla hodún nezamor hodún moóic ókkol táit fare, ziín hoilé, kiyén hoilé, dolor ziín niki neta ókkol asé, area political dolor ziín asé, neta ókkol asé. Toi sorkar to fori zagói, sorkaror moóic bodoli zagói, mogor political or sáte dolor zibá sáte nomainda asé, íba no fore, íba sáte no, íba no fore, íba sáte hámicalla bade raikké de political. Toi hé hísabe tarár loi kessú hon añára hotá tará hoi aró gorí aró hotá uttú lamar mikká lamai ani faijjum né. Toi enten hodún beci báfa sinta ehón saidde héndilla noile óibar nái. Toi añára beggúne mili zuli hono hé system híba mazé faijjum né. Bangla sorkare zodi añáráre ziyán gorér híyan zodi uggwá ta serena sisi gorér dóti gile, hámaká Ruáingga de Arkan basi saibálla gorér dóti gile, toi ziyán añára tokaza gorí, zendilla gorí añára tarár modotor tokaza gorí, héndilla modot ówa foribó. Ar héndilla modot noóile sá dinottú dine sá de yar agottún, Yiántu ya 2024 or mazé uggwá ze uggwá Mondulla, Mondu Busidongor mamala, hodukkún manúic bái beradar dóngco ói gilói goi, sáni yó fura háit házar refugee eçé ói gilói goi, eçé ehón gór nái, bari nái, hána nái, tará raicen no der, tará honó support no far. Toi tarár kessú kessú báiyain góror mazé hálak ói giyé goi, kessú fuain giyé goi, kessú beçi giyé goi, kessú báiyain giyé goi, héndilla. Eçé Bangladecót tái baade tará aijjó sáñte kessú, ehón beca beci noiya manúic ókkol mage hádde asé eçé kemor mazé. Ella tará honekkáttu support no far. Toi foila dógo sula kessú kessú dile hín, ehón híno bon gorí félaiye. Toi sair dhákattu sailé biyu keça dóilla, biyu keça kadare zendilla mela mara mara uggwá tin keça uwa. Yai Ruáingga hár halotor mazé tin keça uwa. Di keça uwa, di keça de ói no aiyér, ek keça ói no aiyér, hámica tin keça. Toi iínoré keéngorí añára face goijjúm. Toi iínolla buli ba híno beci cúkuriya. Onorá yó beggún sáñte hotá tará hínor mazé báca buli mui acá gorómor. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor hotá eddúr. Walaikum assalam wa rahmatullah. Beci cúkuriya, mastor sáb, onor. Añára beci dami information ókkol fúni faijjí onottún. Toi yián to ehón hotá fusár gorá foredde, añárar DBN News or mastor Abdul Háir bái, Cobbir bái, duaini no hotá ni Australiattu eçé. Añárar mastor Abdul Háir asé né? Ar media lai hoi faro né, hozani? Walaikum assalam. Ji, doctor sáb, ói bar dehá to nai, ere nam ammádiyo no dekír. Accá, thík asé, tóile ar uggwá agenda mor dai. Ehón añára floor diyum de añárar Saudi Arobottún mastor, añárar senior brother Haji Muhammad Yunus bái, añárar beci senior iba, mashallah, bout dirghodin óite iba lamba cómoi háçe aiccé mediar uore. Toi añárattu mediare keéngorí búkon gorá foribó, añárar héen daya doronor kessú rai mocuwara ókkol diba diri, accá iye ókkol diba. Media loiyaré ki gorí fare, ya media ókkol beggín keéngorí búkon gorá foribó, endilla kessú añáráre mocuwara diba buli acá gorí. Yunus bái, to mic kúille, kúille. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Aijja de asé ekkán media topic loi aró Zoom meeting gorí diyan mazé beci beci kúci lage. Yián de asé beci age gorá foitto añárattu. Toi Allar rahmot iya óiye de yián mazé beci beci cúkuriya. Hás gorí añárar ziín media asé, iín añárattu beci ettefak ón zorurot. Iín ettefak añárattu táka foribó. Te hás gorí añárar ziín, ziba Zoom meeting goríbolla mehénnot goijjé de, ítarare beci beci cúkuriya zanai. Hás gorí añárar aró ziín oinno oinno media ókkol asé, iínoré yó beggún endilla topic or mazé aní aró añárattu endilla Zoom meeting goríbolla, beggúnor solla mocuwara ekkán óibolla añárattu kucíc gorón beci zorurot. Hás gorí añárar ziín Bangladecor mazé ziba uggwá ettefakor uggwá moidani party ettefak óiye. Íbar mazé zedún maincé mehénnot goijjé, ítarare beci cúkuriya zanai. Hás gorí híba añárar mediattú de asé héndilla ettefak híinoré hámica keéngorí baki táibo, híinor uore focus goille beci behétor óibo. Hodún media asé de asé de, te ziín ettefak óiye híinoré de asé propaganda goríbolla de asé kucíc gorér de asé. Te hás gorí añárattu ziín koumor bálai saidde óile media ókkolottu endilla ziín ettefak óiye híinoré de asé añárattu ettefakor mazé añára keéngorí rakíyum, ettefakor mazé keéngorí táibo, híinor uore añárattu nozor rakíyaré de asé media ókkol solile beci behétor óibo. Toi baki añár hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hísabe añárar mastor ziba niki Azadir sábabottún media Muhammad Akas sáb, one kemottún añárar Rohingya báiyaindóre onor mediar torfóttun ziba uggwá niki Azad Tiraj buli hoiyóre hotá cúru goijjó. Ar onora ham goríbar uggwá motivational video ókkol banodde, inor babote one añáráre kessú hotábattá hoiba buli acá gorí. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. بسم الله والحمد لله. Báiyain murubbi ókkol, onorá beci cúkuriya, onorá beci kimoti hotá ókkol hoiyó. Ar de asé onorá nizor koumor future olla, nizor koumor future brightness óibolla kessú buzí bála bála hotá ókkol hoiyó. Mocuwara ókkol diyó, onoráre jazakumullah khair. Ei hotá yó beci, báiyain, fisali beci táibo, hotá hom cómoi to mone hoór, ar zodi ekka ekka saá goríbo. Mone hoór, mone hoór de beci hoibolla, walakin time ijazot no de. Ei mor mocuwara wán duwa motto ekkán hotá hoito mone hoór de, koumore kessú bútore táibo, kessú baáre táibo, bout alluwa bon zongor táibo. Ei afsus ekkán lage de, murubbi ókkol, báiyain ókkol, afsus lage de beci koumor bútore beci bála bála elómdar hoile hoó, yani talent hoile hoó, beci barik barik manúic ókkol asé, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Walakin hazokkán ókkolor hoi no fari. Báiyain, híinottún zin elómdar talent ola asé, saito buli ore bout kessú faitto, yani ebbere urai deki faitto. Koumor future gulamir zindigi, for example, gulamir zindigi yiánore, yián zaitogói, yiánottu gulamir zindigittu uddár óite neeli zaitogói, for example, 50 bosór asé dóro ba 20 bosór asé dóro, en hodún manúic asé zetará zodi áte thénge lamito, zetará zodi kessú mehénnot goitto, kessú sóhi rastar uore aito buli ore, alhamdulillah, ekkere ankorib ói zaito buli endilla kessú manúic asé. Te afsus, ítara ekká no buzér ba buzí baade nizor mari táke holla yián no buzér. Acá gorí re hotágin ar hotágan tará foijjonto fúnibo. Añí ítarare báiyain hínore, murubbi ókkol hínore hétab gorí hotá yián hoito mone hoódde ze yián. Eto hotá lamba gorí, acá gorí taráttu buzíbar maadda Allah taala beci diye, tará buzí faribó. Te arekkán hotá hoito mone hoódde, zin hás gorí ore, zin bútore asé zuwa, ar zin baáre asé, beggúnor uggúa nozoriya beci dehá za de kemor uore. Bangladecor kemor uore zin ek kattar mazé zin Rohingya ókkol asé, 10 lak hoile hoó, 8 lak hoile hoó, óittare bout aró kessú hom óibo ba beci óibo. Ítarar uore beci nozoriya uwa fottí ekzonor. Toi añára ze zentú fari héntun, e zin ek kattar mazé asé, becadiya koum, becadiya Rohingya bái boinan, ére kessú añárar torbiyot. Elóm foredde dehá zar, elóm wala ódde dehá zar, kintu torbiyot wala ódde dehá no zar, bála torbiyot fade illa dehá no zar. Elmittún elóm foriyóre ziba akhlaki bone, ibattún aró torbiyot faiyóre ziba akhlaki bone, iba beci best, mor opinion ar ra hoitó saile. Etolla añára ze zentú fare héntun egana gustíre ba fuain fuaindore ba fuzliaindore, zeddúr fare hén, ziba torbiyot loiyóre best character bone, iba banaibolla, iba banade héndilla ókkol hotábattára hoibolla, héndilla hotá hoiyóre neeli aibolla, héndilla hotá ókkol lekí aibolla beca beci añárattún provoke gora foribo koumore, añí héddu héndilla buzí yián, ekkán héndilla buzí yián. Ar zodi añára héndilla hoi fari dóile, añára e part ottú ani fari dóile, wallahil azim, añára de asé, añárar azadi joldittú joldi, incállah, dháki aibo fán lager. Ar de asé héndilla gorí boni ai fari dóile, añárar ziba sóhi rasta asé, añárattú ziba moidanor mazé ziba kurbani diya asé zuwa, ek nombor ziba main point kurbani diya ódde jinis ziba asé, iba buzíte de, iba mani loite asan óibo de, héndilla buza mazé. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci lamba hoi somoi faida nai zuwa, aró beci báiyain ókkol song dóri tákile beci asé zuwa, tarár somoi ó bekodor ói zaibo holla zuwa. Toi hoi fariba? Inshallah. Iya, masab. Toi añárar baade next óibo de añár báiyain, zin niki Twitter fan or torfóttu. Twitter mare zedún báiyain de Mog bagir ulda lekáleki gorer, ar ítara loiyóre social media mare lorai gorer. Tará zin niki propaganda gorer, inor ulda. Sóiyi gán dahá didde báiyaindor team ottún bout báiyain era házir óiye, onora honó báiye hotá hoibolla, onorar programor babote, onora hás hás goríyore honó báiye át tuló na de. Yala Bigilin bái endore onorar mocuwara loiyore diya foré, yáni añáre no dekí en goibbe wa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggún bála asó, alhamdulillah, mui bála así. Toi beca beci cúkuriya añár ustad ar mastor sáb ar murubbi ókkol. Toi cómoi di diyan bade. Toi añára Bangladec kemfor modde así. Toi añárar dilla, añárar mone asé bade. Toi óittore kessú manúic kessú kilero bezi otóba dhoilla dhoilla ham, financial crisis óile dhoilla dhoilla mani muskilotor harone. Kintu añárattún ekká matár mazé ar buzonor mazé opinion, ar ekkán opinion mozin yián kiyal raká foribó de. Añára at least ekkán gorí farim. Mane at least añára koumolla, añára at least dinor mazé ba honó cómor mazé ekkán añára ekkán ki gorim, ham gorim. Yián even añárar ekkán common reply di fari, añárar Mog bagi, añárar birudde, añárar ma bonaindor birudde, dhoilla dhoilla misa propaganda ókkol ki gore, añára at least inore fight online or mazé ki gorim, fight goríbolla añárar zin ki hotókkol asé, añárar zin ki añárar báiyain ókkol asé, zin añárar báiyain elomdar báiyain ókkol asé, añára Burmese ot fare, English ot fare, añára ki gorim? Inore añára juab dibolla, juab diyum, juab dibolla cesta gorim. Mane zin niki Mog bagi, Mog ókkole tara social media ma ki gorer, misinformation ókkol ki gorer, sorar, mane spread gorer, foilar. Zella niki añárar freedom fighter Arkanor mazé añárar kessú báiyain, zella zodi tara Mog bagi zalemore target goredde inore tara civilian hoiyore ki gorer? Hítara ahi inore giya gorer, hóbor ókkol bair gorer. Añárattún ki gora foribó? Common ot faro, otóba añára social media t faro, duniyare ki gore zanaibálla, at least ekkán English ot fari, otóba Burmese ot fari, añárattún leki zana foribó de in de military arm truck, otóba in ki no, civilian no. Mane añí yián ekkán mesal di diya. Toi yar sámne aró gorib de asé, ítara dhoilla boilla mair háiba asé, ítara ki hoibo, civilian maijjé hoibo. Toi hí hísabe aró sámne añárattún beci huciyar foribó, añára yót ókkolottún Mog bagire juab dibolla in media ma Twitter ot añárattún active ówa foribó, Facebook ma active ówa foribó, hélle aró dhoilla boilla asé, Instagram asé, dhoilla boilla, zen Twitter to fari, kiyar mazé añárattún Mog bagir ze misinformation giya, information juddho, fighting gorí diba ma añárattún beci active óibo, yián ekkán ar ekkán añára beggín asé, añára só añára active tákim buli añára aca gorí. Toi cómoi to beci lamba ói zar, ar ekkán baiththá ma hotá hoito cómoi de kiyán hoile, añára ar zin niki kemfor mazé así de yót ókkol, añára zella niki kon, añárar kessú báiyain ókkol ettefak ói, zella sair báiyain. Añára to beggíne fúinno, beca beci elomdar fuain ókkol, moloi ókkol, mastor ókkol, ettefak ói, añárar elomdar mazé beca beci kúci lage. Ar añárar fuati onora bedecottún zara ki ókkol asó, añárar activist ókkol asó, onora añárar leader ókkol asó, onora añárar mata ókkol asó, moloi sáb, mastor sáb. Toi onora añárare support di zaiba buli aca gorir. Añára zeno zeilla añára ettefak ói faijjí, aró sámne táki fari fán. Ar añára ziba ettefak ói ibare báñgi felibálla saá de kessú dhoilla boilla foreign infighter kafer ókkolottu modot loiyóre, añárar ettefak ibare no saá de manúic asé, inore onora ki goribo buli, inore tuwaiyóre find out gori duniyar muúntu zaher gori dibo buli, ar añárattu inor birudde, inor ulda ki gora foribo de kemfor mazé añára collectively gua. Añára zeilla niki age héilla goijjílam kemfor mazé, ehóno incállah gorí fariyum. Añárattu, onorattún in, añárar instruction ókkol diya foribo, añárar instruction ókkol dahá diya foribo. Toi in hoilla añárar unity kemfor mazé añára sair bái ettefak ói, zin niki kemfor mazé age dú maramari accíl, aka hoimme. Añára hoimme de mane beci kessú maincór mehénnot loiyóre ettefak ói de yiánor ekkán ki fol, añí yián aca gorí. Ei ziba, ibare accept no gorédde, lak no gorédde manúic in honnín. Añára to mone, añára ziyán ki gorí, mani ettefak óiye, beca beci cúdu ekzon duizon no, fottí kemfottún mastor, moloi, fottí blokottún hafez, beggín faiya asé, ókkol elomdar óite, elom sára óite, awam mastor, beggín mili ki goijjé de. Ibare no saá de manúic in honnín. Onora, añára aca gorí, onora zara niki activist ókkol asó, in find out gorí diba. Bair gorí diba, koumor muúntu ki goríba? Itará honnán, itará kiyólla ki no saá de? Ar itaráre who selected them? Who voted? Mane taráre vote hone diyé de? Tará ki añárar representative? Añárar kiyólla, mane añárare ziba niki añára 25 August or mazé ziba uggwá movement goijjí, ziba uggwá mane añárar fura kemfor manúic uggwá mane beci kúci ói zaher gorí diyé, ella hojjanor kinor beggín ki óiye. Ibare kiyólla itará ki goijjé de? Mane ziba niki recently uggwá ziba so-called activist hoó ki ókkol, itará yián ma kúci zaher kiyá no goré, yiánore ocánti ke zaher goijjé. Ar ki hoile Mog bagi añárar Laisi Borma asé de musolman ókkolore, beci beci ehón añára Rohingya ókkolore ki gorer, zulum gorer, yiánore condemn no gorí bolke tarár loi cooperate goríbolla kiyólla ki goijjé de yián onora inor babote strongly onora añárar ki ókkol asó, matá ókkol asó, ine juab dibo buli añára acá gorir. Te añárare mani samme lead gorí zaibo buli onora mani ki ókkol mocuwara ókkol diyóre añára ziba ettefak óiye, iba samme táke fán, ar ki hoile continue mani aró ki gora foribo de samme táibolla, ella mocuwara ókkol dibo buli acá gorir. Ar yiánore onora welcome goriba buli añára ziba ki gorir ere, yiánor maze añára acá gorir. Te beca beci cukriya, ehón ekkán ki golti óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Híba fore aibo, añárattún ziba naki Kingdom of Arakan TV ttún Abul Kasim bái, one ziba kemor mazé uggwá ettefak óiye, ibar babote onora media torfóttún hondilla babo, yiánor babote kessú hoiba buli acá gorir, baittam mare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu zedún niki añárar mastor sáb, añárar ustad ókkol, añárar young brother ókkol zedún asó beggúnore añár torfóttu salam. Ar sára duniyar maincóre, sára duniyar añárar student ókkol, añárar mastor sáb ókkol, añárar gura bura zedún asó beggúnore añár torfóttu salam. Hás goríyore yián to añárar kissú murubbi ókkole añáttu sual goijjé, íba Bangladecór kemor babote. Añáttu barí goríyore hotá dilla hoilé to lamba ói zagói, barir maze fúrai felaiyum. Toi incállah onora fúni fariba. Hár ek bái ende hár murubbi hozorot ól honó ekkán bec kom óile maf gorí diba buli acá gorí. Hotá añárar ekkán ekkán mormojja mikká ma onora bec kom óile maf gorí diyo. Hás gorí ziba niki Bangladecór kemor babote one añáttu hotá buzár loiyo. Añáttu hotá ene oinno lain loi hotá hoibolla mon saicíl, one ziyán sual goijjé yián hoó foredde. Tóile barir maze din yián gola dibar ni saiyum. Toi hás gorí onora fúni fariba, buzi fariba. Zin niki Bangladecór maze manúic asé, yá ekkán, ar baár gula zedún niki añárar activist asé, yá ekkán, diyan. Foila cúrur maze baár gula asé de hítarattú aró beca beci hók boinne de Bangladecór kemor maze zin murubbi hozorot ól, añárar ustad ól zin asé, ítarattú hók boinne. Kiyólla dhake de hétolla. Añára óilam de dure. Tóile tará ziba niki uggwá 25 tarik miting goijjé, hotá buzá zar né mastor? Ji, ji, ziba niki uggwá Bangladecór kemor maze miting goijjé, miting ibát asé, beca beci cúkuriya goijjé, añára beci dilottú dua goijjí de héçe bútore, kintu héçe bútore ekkán gorí feñsal fori giyé goi, héçe bútore beha fori giyé goi. Te beha tará goittó sail de, emmikká tará gúri giyé de ar emmikká. Duniyar kemor maze zedún manúic asé, híine sifor maze accíl. Hotá gom gorí buijjó onora. Zedún niki kemor maze cótkora 95% manúic sifor maze accíl. Te sifor maze accíl de, hondilla sifor maze accíl de. Te tará zettór maze uggwá United miting goijjé buli hoiyóre zettót uggwá nam fúçaiyóre zettór maze manúic dhahaiyé, dhahaiyé de ibár maze manúic beggún dol óiye. Zar opinion zendilla asé héndilla hoibólla beggúnore ezazot diyé. Hotá gom gorí buijjó. Tóile hétolla tará ezazot diyé de yiánor maze fura kemor manúic ziín asé beggúne ekkán abas diyé de ki, Arakan Rohingya Salvation Army zindabad, héen hoiyé mottor duniyar kemor maze zedún manúic asé beggún fal mariyóre uor mikká uçí giyé goi. Hotá gom gorí buijjó né ze? Tóile yiánor masala ki? Yiánor masala óilde ziín niki cótkora 95% manúic ARSA re support goré de híyan héçe fo ói giyé goi. Duniyar muúntu fo ói giyé goi, duniyar Rohingya ki sar de yián, duniyar muúntu ekkuare ki ói giyé, saf sutára gorí ar zonottú dahá ziyán gorí ARSA re hone support goré de, ARSA re hone support no goré de, yián duniyar muúntu ki ói giyé goi, ekkuare sabut ói giyé goi. Weng keng gorí ekkuare sacúk goijjé bana giyé goi duniyar muúntu. Tóile hétolla onora zedún niki kemor maze añárar youth brother, añárar mastor sáb ókkol, añárar zedún niki maa boin baf báiyain asó, añárattú aró tuáñrattú hók beci. Tuáñrattú Moge Arkanor maze tuáñrar baindá gór, baindá bari, ba goru, sol, alugula, moris, iín hái felaidde tuáñrattú gaa sam no fure? Añár hotá. Gaa sam furile beggún toiyar ói zagói, maiyafuain morotfuain zedún kemor maze asó, beggún toiyar ói zagói, Arkanor hókkor babote zedún asé beggún miliyóre héçe lami zagói, yá ekkán. Añí ar barir maze hotá yián fura dibolla, yá dusra farar maze ar ekkán. Barir maze din yián gola diba laibo. Foila nombor wanor maze biyak goille añ goijjé de añára zedún niki Mogottú hók magi de hétara. Íin óilde agol sára maincór ham. Íin activist ókkolor ham no. Tarár muúntu hoiyum eçé no. High Court ot zali hoiyum, añárattú Mogottú hók maga foredde no. Añárattú hók, añárar hók, añárattú mariyóre luwa foredde. Ítara añáráre deny gorér no né. Ítara añára zodi deny gorí dile, amar tarar fot dóri añáráre honó ekkán zagattú, kunattú seat de, en hoiyóre magedde, hétarare añí boycott gorí, añí tarare ki gorí, laken no gorí. Ítara Rohingyar honó ekkán baza nai. Híin óilde fet falibálla, híin óilde tarar beçi fuain falibálla, tara híyan goijjé de. Ar héçe híyan goijjé héddur tók, ar mottó eçe kemot aiyé. Yar mazé ziyán niki ekkán kemor mazé Ettefak buli hoi nam dil, híyanor mazé ar mottó Mog bagi hotá di, yiánoré ki goijjé, Mog bagir manúic diyóre tará íba amotto tiañ foicá salai, ar amotto íba ki gorí félaiye, tarár bútore feñsal gola di félaiye. Iín hóbor beggún aái zargói. Hotá buzí faijjó niya? Hétolla hoitó saidde, ziín niki Mog bagittú hók mager, iíno dase Ruáingar bar fule, ar ziín niki Bangladecór mazé unity óiye de, unity ibáre dase, itará dase fos gorí félaibolla, itará dase yián noóibolla, itará ham goródde, iíno dase Mog bagir andare manúic de yián añára buzí faijjí. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla añí óbai hotá lamba hoilé añáttu bicí, aró bicí hotá bicí niyeler. Añí aró báiyain dase hotá hoibólla, ki toiyari táikke de manúic bicí asé. Añí eddúr loiyóre dase hotá céc gorí félir. Bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beca beci cúkuriya Abul Kasim bái. Baade añárattú Abu Azam aijjó online no aiyé. Baade, ibá baade añárattún zibá niki Rohingya Reality TV torfóttun, Hafez sábor torfóttun kissú añárar báiyaindóre, ziín niki añárar Sairgúa báiyainde kemor mare alliance óiye, híinor mare añárar ziín niki activist ókkol asé, ítara statement niyalaiyóre kissú hotábattára hoiyé de híanor dá. Eçe añárar ziín atiya dóijje de party asé, ítarare criminal hoiyé de híanor, onora channel or torfóttun hondilla react goijjó ar hon torika loiyóre onora híinore rebuke gorór ar híinor babote añára kissú hoibá buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí ore añárar mocuwara mojlis ibár mazé zeduggún niki murubbi hozorot ókkol asó, onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Aijja zendilla niki onora mehénnot kucíc gorór, zetodin foijjonto añárar Rohingya koumor azadi hók átot no aiyé Rohingya koumor, etodin incállah ettehad ettefakor sáte onora yián jari rakíba buli acá gorír. Te ar Bangladecor refugee camp or mazé sairgúa añárar báiyaindor babote ziyán niki ekkán sual goijjé de asé. Te zindigir mazé first time foila bar añáttu yián dekí baade beca beci óile beca beci kúci laiggé, alhamdulillah. Te hás gorí ore hár ek sairgúa ziín niki añárar tonzimor báiyain ókkolor torfóttu alok alok ítara speech ókkol diyé de dehá giyé. Ar ítara ziín niki speech ókkol diyé de asé, e time or mazé ziín niki añárar awam báiyain ókkol asé de asé, ítarar torfór zibá niki jozba asé de asé, alhamdulillah, alok alok dehá giyé de, dehá giyé de video mazé. Te étolla buli ore ítarar ziín niki hár uggúa organization, tonzim ókkolor ziín niki murubbi ókkol asé de asé, ítarattú kéyal gorón sa, awam Rohingya ókkole tarar uore acá borosa rakí de yián, yáni tara usila hísabe. Toi ítarattú Rohingya ziyán saádde asé, yián fura gorón sa, sirif ítara nize saádde yián no. Yar baade ar dusra hotá óilde, ziyán niki hodún joint statement nelaiyóre Mogottu hók tok saádde asé. Te yián de, hái córo maincór buzá mata ítara Mog bagi ókkolore congratulation zanai félai rakú yián. Buijjó né, ziya zahiri bahari mani hodúa, hode hátir daat dahaibar alok, háibar alok. Buijjó né ziya? Te duniyar Moge Mog bagi nize ítara elan no gore, ítara mani fura kobza goijjé de ar ítara hókumot barar de yián. Yar baade duniyar honó decóttu, honó zagattu, bolke Bormar honó uggúa party torfóttu de elan no gore. Tóile cúdu añára Rohingya koume ítarare hóraf, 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 hóraf hoite, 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 zehón ítara ahérittu mani kobza goríbar dháke dháke aiccé de asé, tóile cúdu añára nize baade mani ki no hoó, zor zikká aiyé de asé, íkka zuñi di. Buijjó né ziya? Te yar baade ar kessú, ar ekkán hon topic or uore, nizottú ekkán arzu tamanna asé de, añárar Rohingya koumor bútore ziín niki leader ókkol asé de asé, dhoilla dhoilla namor leader. Te hás gorí añáttu nizottú, añí nizor uggúa mani báfana dilor arzu tamanna. Añárattú uggúa eén lidar kaiyem ók añárar Rohingya koumor bútore, ze lidar uwattu ahérotoró mani báfa sinta asé, duniyaró báfa sinta diniyan asé. Yar bade Rohingya koumolla ziín niki ham gorér hoódde asé, step by step ekkán ham ekkán ekkán fura ók completely. Ya eén no de ki Rohingyalla ham gorír, ham gorír, ham gorír, ham gorír hoiyóre nam beci asé. Diyan di saile honó dikká to ekkán uddúa faida dehá no zai, bekkún nuksaní nuksan. Toi yián mani ki no hoó, añí nizor arzu tamanna ar yá. Yar bade ar kissú social mediar babote ba indor hotá hoito mone hoódde, añárar koumor bútore yar age añárare beca beci golot fehmi ókkol añárare, mani añára nize social mediar no aite maincóttu fúintam de thaimor mazé eriya beca beci golot fehmi ókkolore añárare sócai dhoilla gorí ore daháil, mani ki no hoó, misá duha, duha didi, duha didi kissú maincé soillil de dahá giyé. Lekin ehón social mediar zoriya añára Rohingya koumor bútore honnúa añára Rohingya koumolla wafadar ar honnúa bewafa añára zani farir. Yar bade ziín niki hodún Moge añáralla óiyore hodún Rohingya koumor fitna wagaira gorédde asé. Iínore juab dibolla buli añárar Bangladecor gozikar mazé beci beci elomdar báiyain ókkol asé de asó, onora alhamdulillah. Kessúye bála gorí Inglis zano, kessúye bála gorí Bormi zano, dóilla borilla zano de asé. Ziín niki añárar Rohingya koumor fitna gorédde asé. Iínottú sóiyi sóiyi onoráttu officially hámaká iínor juab ókkol don sa, comment ókkol di diyóre. Bolke Moge honókkan post tulé de no hoilé, yá añárar Rohingya koumor báiyaindor babote honókkan post tulé de no hoilé, Moge dhañr gorí lagei de dahá zai, iínor mazé comment ókkol di di, comment ókkol di di. Sócai ziyán asé de asé, yíanoré to misá banai féle. Yá yó añárar Rohingya koumottú ziín niki elomdar báiyain ókkol asó de asó, homos hom onora edduran liki no faribá né? Fake news ói roile liki faribá to. Ze tará zano de asé, tará de detail or sáte di faribá. Te tola buli ore thík thík hoi, thík thík hoi, azza fazza time mani nuksan goron tuare nizor koumolla faida óibo de endilla dinor mazé mone hoile 5 minit time óile onora zodi buzai faro de hoile, yián añár torfóttu beci faida óibo de dikir koumolla buli ore. Te hás gorí añí nize zindigi mazé endilla Zoom meeting or mazé hono zagar mazé hotábattá no hoi. Te first time hísabe hás gorí ore maf gorí diba, hotá hoiyum de bekkún hoiyé de duwa zaibo buli hotá nai. Ziyán dewa hotá cíl hoi gélai, gom laiba, hóraf fan delete gorí félaiba, delete ari dewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, mastor, 1 minit aní hotá hoór bana, 1 minit, 1 minit, farim no hoiyé sósai. Ji, ji, hoó. Ji, ji, hás gorí añárar mastor, añárar mastor, ki Moge Anuar sáb nam dóra dile emne goijjó. Hás gorí murubbi sáb, one de asé, boc umor ói giyé goi, maf gorí diyó. Onottú maf sair, one bafor boicca manúic. Bout hotá tarár mazé beyadobi goijjé de tákibo. Onor siyara dekí añáttu beci fet goijjé. Hás gorí one añáre maf gorí diba buli ore acá gorír. Añár baba tarár fuañijja manúic. Tóile añár torfóttu duniya one mastor sáb maf gorí diba buli ore acá gorír. Ji, assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ín zeéñtte ar eéñtte maf gorí diya. Ebbar ahál dile, ar báiyaindóre, ze báiyainde zendilla ekkán goríbe gorók, incállah, añár torfóttu hár woktór mazé mafe maf. Ji, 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 walaikum salam, mastor sáb, beci beci cúkuriya, onottú maf somózzi. Faribo, faribo. Ji, ji, Abul Kasim.